Kompañia Zairenes LDA entrega uma-foun ba Sentru Saúde Vera Cruz Dili, hodi atende pasiente sira. Serimónia entrega uma-foun Sentru Saúde Vera Cruz Dili ne'e hala'o iha resintu Sentru Saúde Vera Cruz Dili, kinta loron 15 fulan Dezembru tinan 2022. Diretór Servisu Saúde Munisípiu Dili, Maria Segurado hateten, ema hotu hatene Sentru Saúde Vera Cruz, liuliu durante pandemia Covid-19, mínimu kuartu ba pasiente sira. Situasaun momentu ne'ebá obrigatóriu la sufisiente muda pasiente sira ba Tasi-Tolu Comoro Dili. Iha loron 1 fulan Agostu, muda fali ba iha Vera Cruz, hodi utiliza fali fatin ne'e ho espasu ne'ebé la sufisiente. Aleinde ne'e, Sentru Saúde Vera Cruz halo koordenasaun ho autoridade munisípiu Dili, hodi apoiu uma ida ba Sentru Saúde Vera Cruz, hodi halo atendimentu ba pasiente sira. Vera Cruz, hanesan ida kali. Depois de ita husi Tasi-Tolu, para tanba kestaun apoiu sira seluk husi oan. Entaun, ita muda fila fali mai iha Formosa, asaun ida-ne'e iha dia 1 de agosto, mai, utiliza fali ida-ne'e, ho espasu ida ne'ebé mak la sufisiente maka ita koordenasaun autoridade Dili, apoiu reabilitasaun ba iha, hodi mós bele sai ambulatóriu ba iha fatin ida ne'ebé maka iha. Ne'ebé fatin ne'ebé pelumenus ajuda ona sira ne'ebé mak ba hela iha. Ida-ne'e maka ita bele simu no espera katak fatin ne'e sufisiente ona ba asisténsia, konsulta ambulatóriu, komunidade Vera Cruz, komunidade. Nia mós dehan, fundu ba konstrusaun uma-foun ne'e hetan apoiu husi estatál, ho totál orsamentu dolar amerikanu 30.000 resin. Iha fatin hanesan, diretora kompañia Zairenes LDA, Delia Araújo de Jesus, sente kontente ho agradese ba estrutura munisípiu Dili ne'ebé fó ona konfiansa hodi halo reabilitasaun fatin ambulatóriu iha Sentru Saúde Vera Cruz Dili. Maske períodu reabilitasaun limitadu, kompañia esforsu to'o kompleta obra ida-ne'e durante fulan ida ho balun. Ambulatóriu SSK Vera Cruz. No períodu reabilitasaun ida-ne'e limitadu tebes, maibé hanesan parseiru servisu ho autoridade munisípiu Dili, iha tinan barak ona, ha'u esforsu hodi kompleta obra ida-ne'e durante fulan ida ho balun. Profisionál saúde sira, obrigada. Nune'e profisionál saúde sira atu utiliza hodi atende komunidade sira ne'ebé presiza atu trata sira-nia saúde. Diretora kompañia husu ba Servisu Saúde Munisípiu Dili hanesan benefisiáriu atu kuida ho di'ak hodi atende komunidade sira iha tempu naruk. Reportajen Ana Rosária, Televizaun Timor Post.